This one kita akan teruskan dengan how does the male gamete is formed dekat dalam plant, development of pollen grain and the formation of male gametophyte ataupun male gamete lah. Okay, basically it begins within the pollen sacs in the anther. Again, kalau kita ambil anther tu, kita kerat dua, kita potong dua dan kita ambil sebiji sel itu adalah pollen sac lah yang dipanggil microsporangium. Dalam pollen sac itu, dalam microsporangium itu akan ada satu sel yang kita panggil microsporocyte. Dia adalah diploid. Okay. This cell microsporocyte, macam mana nak ingat dia sel? Site. Site kan sel maksud dia. Okay, sporocyte, spore cell. Okay, micro tu merujuk kepada lelaki. Male spore cell. Okay, spore cell jantan, sel spore jantan, microsporocyte. Kemudian dia adalah diploid. Daripada diploid ini dia akan undergo meiosis. Satu kali meiosis. Bila dia menghasilkan meiosis, dia akan meiosiskan sekali, dia akan menghasilkan 4 daughter cell yang haploid. This haploid cell kita panggil microspores. Kemudian setiap satu microspore ini dia akan divide secara mitosis. Okay, this one microspore akan divide by mitosis sekali, menghasilkan dua sel. Yang pertama, satu sel itu dipanggil generative cell, satu lagi dipanggil tube cell. Okay, di dalam microspore itu dia akan divide mitosis sekali, menghasilkan satu generative cell, satu tube cell. So ada dua sel ni dalam ni. Actually ada dua sel. Nampak ni dua nukleus. Okay, dia akan menghasilkan generative and tube cell. Kalau generative cell eventually dia lah yang akan become sperm cell. Dia akan become sperm, manakala tube cell dia lah yang akan responsible for the formation of pollen tube. Okay. Kalau kita tengok gambar rajah, meiosis sekali, kemudian mitosis sekali, menghasilkan dua sel yang ada, satu tu dipanggil generative cell, satu sel kita panggil tube cell, dan eventually the generative cell dia lah yang akan develop into sperm, manakala tube cell dia lah yang akan responsible for the formation of pollen tube. Nanti kita akan tengok apakah kepentingan dua sel ini. Okay, especially the tube cell. Alright. Kemudian the generative cell will eventually become sperm. The tube cell akan produces the pollen tube. Okay, which is dia akan deliver the sperm to the egg dekat style. And then the two cell structure encased in a thick resistant wall dikenali sebagai pollen grain. Itulah dia immature male gametophyte. Di dalam pollen tube itu pula, bila dia dah sampai nanti kita akan tengok the double fertilization. Bila adanya formation of pollen tube, maka generative cell itu barulah dia akan divide by mitosis menghasilkan dua sperm cell. So basically inilah dia ceritanya. Di dalam pollen grain itu akan ada, this one adalah structure ni dipanggil pollen grain. Dalam pollen grain itu akan ada dua sel. The first one adalah generative cell and the second one adalah tube cell. This one kita panggil immature male gametophyte. Tetapi bila dia dah land on stigma, if let's say dia dah land on stigma, kemudian bila dia land on stigma, apa berlaku? This generative cell dia akan form laluan, dia akan berada di hadapan. This one adalah generative tube cell. Di belakang ini akan ada generative cell yang akan divide by mitosis sekali, menghasilkan dua sperm. Bila dia divide, dia akan menghasilkan dua sperm. This one dia dah become, dia land saja dia akan become mature gametophyte lah. Cuma as you can see, generative cell tadi di dalam pollen tube dia akan divide by mitosis, menghasilkan sperm lah. Right? Dan eventually dia akan mature kepada dua sperms and dia akan mature kepada dua sperms dan juga of course akan ada still tube cell, dan ini berlaku di dalam pollen tube lah. Alright, tetapi still ini adalah dipanggil male gametophyte. I think this one dah keluar dalam PSPM sem lepas lah. Tetapi mana tahu dia keluar structure kan. So again, kalau kita tengok in one gametophyte, okay, daripada dalam pollen sac itu kita akan ada dalam microsporangium itu akan ada microsporocyte diploid. Kemudian dia akan undergo meiosis menghasilkan 4 microspore. Setiap microspore tadi dia akan undergo mitosis sekali, menghasilkan di satu pollen grain. Pollen grain yang di mana di dalam pollen grain itu akan ada satu tube cell, satu generative cell. Kemudian bila dia dah sampai dekat stigma, after that adanya tube, nanti kita akan tengok. After that, generative cell akan divide by mitosis menghasilkan dua sperm lah. Dua sperm ini akan responsible for double fertilization. Okay, ini adalah gambar rajah yang lebih jelas. Kita ambil the anther, kita cut, kita ambil satu pollen sac ataupun microsporangium. You boleh nampak banyak sel yang kita panggil microsporocyte. Kemudian microsporocyte akan divide by meiosis sekali menghasilkan this microspore. Di setiap microspore tadi akan divide by mitosis sekali,
menghasilkan satu pollen grain yang mempunyai dua sel, iaitu tube cell and generative cell. Eventually, generative cell akan divide sekali lagi by mitosis, menghasilkan sperm di dalam pollen tube. Okay. Ini adalah gambar rajah yang lebih jelas mengenai pollen grain. Yang ini semua adalah pollen grain. Kalau kita ambil pollen grain ini, kita ambil belah tengah, you akan nampak dalam ni akan ada dua sel lah. Okay, yang ni kita tak tunjuk lah sebab dalam ni adalah luaran kepada pollen grain. Okay. Right. Itu adalah male. How about the female? Okay, yang tadi kita dah tengok micro. Itu adalah male. Okay, kita dah tengok male. Now kita nak tengok the female, women empowerment. Okay, kalau female, kita akan ada ovary, ovule. Okay, di dalam ovary akan ada ovule. Itulah dia microsporangium for the female. Okay, ovule ni adalah microsporangium. Okay, di dalam kantuk ini akan ada banyak ovule. Ovule itu adalah microsporangium. Dan kalau kita katakan dalam ovule tu ada microsporangium, di dalam itu juga akan ada microsporocytes. So basically apa kita tengok dekat sebelah ini, begins in ovule, di mana dalam begins in ovary, di mana dalam ovary itu akan ada ovule. Satu ovary boleh ada lebih daripada satu ovule lah, tetapi dalam setiap ovule memang kita akan ada the megaspore. So kita akan tengok. So di dalam ovule akan contain a diploid megasporocyte. Kalau female, megasporocyte. Kalau male, dia adalah microsporocyte. Okay, mega ni sebab apa? Sebab dia besar lah sebenarnya. Okay, dia akan contain dia akan contain satu diploid megasporocyte. Kemudian, again, megasporocyte dia akan divide by meiosis, menghasilkan 4 haploid megaspores. Bila dia dah become 4 haploid megaspores, kalau di dalam pollen grain, 4 tadi dia akan develop into pollen grain kan? Okey, itu kalau male. Kalau female, okey, bila dia form megaspores ini, hanya satu saja yang survive, 3 akan degenerate, 3 akan matilah. Okey, kalau you tengok gambar sini, daripada satu megasporocyte, satu megasporocyte akan undergo meiosis di sini. Sorry, anak panah ni terlari sikit. Dia akan undergo meiosis menghasilkan 4 megaspore. Satu akan survive, 3 lagi akan degenerate. Dia akan matilah. Okay, apa yang berlaku dekat surviving megaspore? This satu megaspore tadi dia akan divide mitosis secara 3 kali. Kalau dalam microspore dia akan divide sekali, tetapi kalau dalam ovary ni, dalam ovule ini, this megaspore dia akan divide 3 kali menghasilkan 8 sel yang kita panggil 8 haploid nuclei. Okey, dalam itu bila dah divide dia akan form the embryocyte. Okey. Basically lah dalam ni. Okey, kemudian bila megaspore tadi dia dah divide by mitosis 3 kali, dia akan menghasilkan 8 sel. 8 sel itu akan menjadi sel-sel yang berbeza. So kalau kita tengok gambar rajah yang telah sebuat, daripada satu megasporocyte dia akan divide by meiosis sekali. Ingat meiosis dia akan menghasilkan 4 daughter cell haploid. Daughter cell yang kita panggil megaspore. Okey, dalam female ni pula ada 4 megaspore. 3 akan degenerate, manakala 1 akan survive. Dia akan divide by mitosis secara 3 kali. First mitosis menghasilkan 2 daughter cell, second mitosis menghasilkan 4 sel, dan the third meiosis akan menghasilkan 8 sel. Okay, ini 8 sel ini, each cell tadi di dalam ovule tadi dia akan become different cells. Okay, this 8 sel tadi, 2 akan become synergid cells, 3 akan become antipodal cells, 2 akan become 2 polar nuclei, and 1 akan become the egg ataupun ovum. Okey, setiap sel yang dihasilkan itu akan menjadi sel-sel yang memainkan peranan yang penting. Apakah function synergid cell? Nanti kita akan tengok. Dia adalah fungsinya sebagai attractant. Dia akan berada dekat pintu masuk ovule ni, micropyle ni. Dekat laluan pollen tube itu, synergid cell akan berada di sini. Kenapa dia berada di sini? Sebab dia akan release chemical yang akan menarik perhatian sperm. Macam mana sperm tu tahu dekat mana adanya egg? This synergid cell akan release chemical, akan menarik perhatian sperm supaya sperm tadi berenang, dia akan melalui pollen tube masuk ke dalam the ovule tu lah. Dan synergid cell inilah function dia akan guide the pollen tube to the egg. Kemudian kita akan ada antipodal cells. Tak tahu, memang kajian tidak jumpa function dia, tetapi dia dikatakan dia ada nutritional value. Kita juga ada 2 polar nuclei yang sangat important untuk formation of endosperm, dan kita ada 1 egg untuk menghasilkan seed lah ataupun menghasilkan zygote. So later dia akan fuse
to form zygote. And then you kena faham these dua sel, dua polar nuclei and satu egg, dia akan involved in double fertilization. Okay. So kalau kita tengok gambar rajah megaspore tadi, we have this megasporangium. Keliling ini adalah megasporangium. This one kita ada megasporocyte, megaspore mother cell ataupun megasporocyte. Samalah tu. Okay, megaspore mother cell ataupun megasporocyte. Divide by meiosis menghasilkan, this one adalah diploid, menghasilkan megaspore. Di 4 megaspore, 1 survive, 3 degenerate. This one akan degenerate. This surviving haploid megaspore, dia akan undergo mitosis 3 kali, menghasilkan the first mitosis 2 sel, second 4 sel, the third one menghasilkan 8 sel, dan 2 sel tadi dia akan become synergid. Synergid ni betul-betul dekat pintu masuk micropyle ni. This one adalah synergid. This one akan jadi become egg cell. This one akan become polar nuclei, and 3 akan become antipodal. Antipodal ni kita tak tahu apa function dia, masih dalam kajian, dan ia dikatakan mempunyai nutritional value lah. Okay, dua polar nuclei nanti kita akan tengok important untuk formation of endosperm, tissue yang akan provide the nutrition kepada the plant, and then kepada the seed. Kemudian kita juga egg ini akan become seed, dia akan jadi biji. This one kita ada synergid cell important untuk guide the pollen tube sampai ke ovule lah. Okay, kita akan tengok. Bismillah. Alright. So again, inilah dia micropyle. Yang ni terbalik sebenarnya. You abaikan yang ini. You tengok yang ni. You tengok gambar rajah yang ini. Kita akan ada megaspore mother cell, divide by meiosis, and then menghasilkan megaspore. 3 degenerate, 1 akan survive. Divide by mitosis 3 kali, menghasilkan ada 8 cells yang berbeza. Kemudian pintu masuk di mana pollen tube masuk, namanya adalah micropyle. Dekat sini akan ada synergid cell, dia akan release chemical yang akan guide the pollen tube masuk ke dalam ovule. Kemudian barulah sperm akan masuk, dia akan fertilize dengan the egg cell lah. Alright. Sebab adalah sites for sperm entry. Sama juga macam this one, as you can see gambar rajah yang bawah ni, you boleh nampak ini adalah pollen grain. Dalam pollen grain, kalau dalam male akan ada this we have this tube cell, kita akan ada this generative cell. Generative cell dia akan divide sekali menghasilkan sperm. Okay, 2 sperm. 1 sperm, macam mana sperm masuk? Sperm akan masuk melalui micropyle. Macam mana boleh sperm masuk? Sebab ada synergid cell akan jadi sebagai tour guide lah kepada laluan of the sperm entry. Kemudian 2 sperm tadi dia akan masuk. 1 sperm akan fertilize dengan 2 polar nuclei. 1 sperm akan fertilize dengan the egg. You boleh nampak this one akan become diploid, this one akan become triploid. So nanti kita akan explain later. Right, male, this one adalah female. Okay, ini adalah comparison when we put it side by side. You boleh nampak female and male. Okay, make sure you tahu pembahagiannya. Kalau dalam male, as you can see microspore ni, setiap empat-empat ni akan hidup. Cuma setiap itu akan menjadi satu pollen grain. You boleh nampak ada 1, 2, 3, 4. 4 pollen grain, di mana setiap dalam pollen grain itu akan ada 2 sel. The first one adalah generative cell, and the second one adalah tube nucleus. Empat itu akan survive. Manakala in meiosis, in the female, the megaspore tu, 1 je survive, 4 akan degenerate. Tetapi the one that surviving tadi akan divide by mitosis 3 kali, menghasilkan 8 haploid cell, each have the different functions lah. Okay. In plant reproductive organ flower, in plant reproductive organ, i.e. the flower, we have it has both part. Especially pokok bunga raya ni, you boleh nampak ada dua, ada bahagian yang betina have this female gametophyte, juga ada male gametophyte, dia akan ada di semua lah. Okay, the female and juga male. Alright. Past year question, explain bla bla bla, this one you boleh baca sendirilah. Okay, but how does fertilization occur? Ada apa-apa ke yang berlaku sebelum fertilization? Sebelum fertilization memang akan adanya satu proses yang dipanggil pollination. Pollination itu apa? Dia basically adalah transferring stigma kepada pollen. Okay, you kena faham the bunga itu, you boleh nampak enter itu satu entity. Style itu satu entity. Macam mana? Takkan sperm berenang macam ni. Macam mana bolehnya ada transfer of the pollen grain? Itu yang dikatakan pollination. Okay, pollination itu berlaku, ada 2 jenis pollination. Sama ada self-pollination, melibatkan pollination, adanya landing of the pollen on the same flower, ataupun daripada different flower, dia akan adanya transfer of pollen from one flower to another flower. Itu dikatakan self cross pollination lah. Okay.
Oh sorry.